Khulumkha. Jotto hasteo tongnai tei Twipra hasteni phataro samung humung tangwi tongnai maya gwnang Tiprasa yokjaknani muchungnai, yoksana muchungnai lukurokni thani kaisa kobokmung tei kaisa saklaimung. Phainai talni September, phainai September talni 9 tarik, 10 tarigo, phainai September talni 9 tarik, 10 tarigo Delhi ni Jantar Mantaro chwng protest khainai, chini kha domani no chwng phunuknai tei chini je Greater Tipraland tei borok gosemani Tiprasa Accord 6 mas ni bisingo implement khainai hinmani tei illegal migration pushback no twiwi je kha domani panda abo Jantar Mantaro 9 tarik, 10 tarik, 9, 10 tarigo chwng khlainai, phainai talni. Aboni bagwi jara hasteo tongnai tei hasteni phataro tongnai kha gwnang chobani takhuk tei bukhukrok norok phainani hwnkha khe norok 9, 10 tarikni chini je o kha domani pandao tei chini memorandum yapharmung pandao manjakna hwnkha khe norok 8 tarigono Delhi o norok jara phaina muchungnairok, phaina hinwi uansugwi tongnairok Delhi o norok 8 tarigo sokpai hwnkhe belai khe chanai. Ang 8 tarikni bisingono aro thangwi sogwinani chaitoknai tei jara hasteni maya gwnang takhuk tei bukhuk songno haino hai kobogo. Delhi o chwng dhorna rwnani aro arrangement khainani team rohorkha. Tei chwng jara chini himwi tongnai borno ang twi dului tongo. Tei borno kiphilnani bagwi bo kisu media personal rok bo phainai hinwi khwnao. Borno bo norok pharai kang khe chubalai di. Tripura ni je media person jara coverage rwnai Tiprasa media tongnai borok bo belai dukho birmano se tongo. Karon chwng sujuk sep sap media wngthung, tang chanai wngthung, jotono chwng sep sap maya, chwng no joto jaga norjago, tola khiklaijago. Aboni bagwi borno bo pharai kang khe maya gwnang lukurokno kobogo. Borno bo chubanani direct phano chubai mano, ba ani bisingtwi phano borno chubai mano, jate borok Delhi o phai mana twi, chini media personal rok coverage rwi mana twi. Tei jara chwngno tabuk phainai salo chini je movement no strong khaina bagwi chubachu khainai rokno haino hai teisa kobogo, chini 9362769181 o number o, o mobile number o norok kokduk bai kwrwngwi mano, o choba o kwrwngna bagwi ba phai him paina hwnkha khe bo kokduk number o no kwrwngwi mano. Chwng bai baksa jodi Delhi sokna swkang him paina hwnkha khe tei chwngno chuba horwi phan rwna hwnkha khe bo o number o no norok chuba horwi mano, call khainai chuba horwi mano. Phiya ba chubana swkang kisa call khai kwrwng kha khe chanai, hwnkha khe chwng norokni nikuma sabo chubai tongo abo chwng sai mano. Ar tei kaisa kok, keboni chubachu khai mano jodi saklai rwna muchung kha khe abo bo saklai mano. Karon daily chwng tabuk je jaga o chwng tongo chao aboni arrangement daily sabo khlai, aboni sponsorship abo sabo chuba horkha, abo norok jodi norokni onumoti mankha khe jara onumoti rwnai, norok sabo sabo tini chubawi tini chwng ma thukha ma chakha, abono bo chwng saklainani muchungo. Jodi norok jodi sijakna muchungya hwnkhe ta alada, hwnkhe jara sijakna muchungnai rok hwnkhe omo hai khe ano sawi mano. Hwnkhe hambai chini je phainai je talni 9 tarik tei 10 tarikni je chobao norok jesa khe phano manjakna bagwi tei chwng bai him paina bagwi jesa khe phano norok jara kha gwnang muchungwi tongnai rok, chuknai rok, norok no aswk bisingo phaina bagwi tabukni simi prepare wngna bagwi norokno chaitokna bagwi norokno kobokjago. Hambai, khulumkha. Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Chini Tipra ha daktino chwng phiyokjak ha wngwi chwng nuk mansithung. Hambai. सभी को नमस्कार, प्रणाम। मेरे त्रिपुरा का सभी त्रिपुरावासी और खास करके तिपरासा लोग और जो त्रिपुरा का बाहर तिपरासा लोग रहते हैं, सभी को मैं आने वाले सितंबर महीने का, अगले महीने का 9-10 तारीख को दिल्ली जंतर मंतर में हम जो प्रोटेस्ट, हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का मांग, तिपरासा अकॉर्ड इम्प्लीमेंटेशन 6 महीने के अंदर करने का जो वायदा, उसको इम्प्लीमेंट करने का, याद दिलाने का मांग और उसको पूरा करने का मांग और इलीगल माइग्रेशन को, बांग्लादेशी इलीगल माइग्रेशन को त्रिपुरा, नॉर्थ ईस्ट बल्कि पूरा हिंदुस्तान से ही उनको एवैकुएट हटाने का जो मांग, उसको लेकर हम जंतर मंतर में 9-10 तारीख को, अगले महीने का, सितंबर का 9-10 तारीख को हम वहाँ पे हम लोग आंदोलन करेंगे और वहाँ पे हर एक भारतीय को, सिर्फ तिपरासा लोगों को ही नहीं, हर एक भारतीय जो हिंदुस्तान को प्यार करते हैं, जो त्रिपुरा को, नॉर्थ ईस्ट को भी हिंदुस्तान का हिस्सा और हिंदुस्तान का भाई समझते हैं, आप लोग सभी लोग को आमंत्रित करता हूँ 9-10 तारीख को जंतर मंतर में हमारा आंदोलन में शामिल होने के लिए। और आप लोग 9-10 तारीख में पहुँचने का सभी लोग प्रयास कीजिए। तो इसी संकल्प और इसी आंदोलन को जारी रखने के लिए जो हम लोग को मदद कर रहे, उन लोगों को भी तहे दिल से शुक्रिया और आप लोग का और भी मदद हम उम्मीद करते हैं। और अगर हमारा सॉल्यूशन, हमारा जो प्रॉब्लम, तिपरासा का प्रॉब्लम, तिपरासा अकॉर्ड का जो प्रॉब्लम, उसका सॉल्यूशन नहीं हुआ तो मैं वादा करता हूँ, आने वाले इलेक्शन में कोई भी नेता, कोई भी राजनीतिक नेता जो कि इलेक्शन के बाद आप लोग को दे देगा बोल के वादा करेगा, ऐसा करके बहुत बार धोखा दे चुका है। आप लोग पहाड़ में नहीं घुस पाएंगे, आप लोग पहाड़ में नहीं घुस पाएंगे। और आप लोग का ये जो धोखे का बात त्रिपुरा का लोग समझ गया है और तिपरासा के साथ और धोखा नहीं चलेगा। और ये जो मूवमेंट और भी जोरदार होगा और भी कठोर और कठिन मूवमेंट के लिए हम रेडी है और हम कमिटेड है। धन्यवाद। तिपरासा की जय, बुबागरा की जय और तिपरासा ज़रूर एक दिन अपना हक भारत माता की यहाँ से मिलेगा और भारत माता की जय, हिंदुस्तान जिंदाबाद।